Kei te hono mai te Minita i ngā Rawa o te Motu, a Shane Jones, ki a tātou ināianei. Tēnā koe e te rangatira, hoki mai anō ki te karere, e mihi atu ana. Kia ora, tēnā tātou katoa. E hoa, ā, ko te kaupapa tuatahi, ko te kī ake a Winston Peters, Winitana, he rite te kāwanaruatanga ki te hītaratanga i tau ki Tiamani. Ō whakaaro, kei te whakaae koe, kei te tautoko koe? E hoa, he whakatenetene nāna ki te Rōpū Reipa, whānau mai tēnei kaupapa i a rātou, te kāwanatanga ruatanga. Me tana kī, nāwai rānei teka hira atu te whakapapa o tētahi iwi ahakoa Ngāi Tahu, Ngāpuhi, Tainui, i ētahi tāngata kē atu kei te mare o Aotearoa. Kaua rawa e waiho ko te whakapapa o tētahi iwi kia, kia, kia whakateiteingia ai rātou, nā, ko te nuinga o te marea kei raro e pūtu ana. Hoi nāna te kupu i oti i a ia. Engari he, e kī ana koe he whakatenetene kāre kore i, i mamae ētahi o te hunga i noho nei hei, hei papa, hei pārurenga ki a Hītara i ana kōrero. Ā, ko tāna i kī ai, ēnei momo ito, nāna i kite i ētahi whenua kē atu, ko tana whakatūpato i a tātou, kaua rawa e waiho ko te whakapapa ki tētahi hapū, ki tētahi iwi, kaua tukuna kia tū ai hei tūāpapa, kia whakateiteingia ai rātou, ko te nuinga o te motu kei raro kē i roto i te kāwanatanga ruatanga. Nā, e mōhio ana au tērā wētahi, e, e, e mea, e ongaonga ana ō rātou taringa i te āhuatanga o wāna kōrero he me whakataurite ki te tū o Hitara, engari taua ito, Arā, nui atu te whakapapa o Ngāi Tahu i ētahi tāngata kē atu kei Te Waipounamu e kore rawa mātou e whakaae kia tū ai te kāwanaruatanga i runga i tērā whakaaro o rātou. Bueno, tēnā, tēnā kaupapa. Ko te kaupapa tuarua, tērā tētahi whitiāhua ōu e kī ake ana ka whakataha koe i a koe anō i ngā kōrero mō te whakahohoro i ngā mahi maina i te papa moana, nā te mea e tukituki ana ki tō noho hei Minita i te, i te tini a Tangaroa. Nā reira, ka ahu pēhea ināianei te mahi maina i ngā wāhi pēnei i a Hāwera nei i tō whakataha atu i a koe anō? Ka mutu ko te kamupene e kōkiri ana kia riro mai i a rātou he raihana hei haukerikeri i te takare o te moana, ā, me whai rātou i taua huarahi, ā, kua oti i a rātou te, te, te parau, engari kia hoki mai anō ki te kāwanatanga a tōna wā, rapu raihana ai, Ā, mehemea ko hau te Minita mō ngā Take Māina, ka whakataha ahau. Me tōku mōhio, me tōku mōhio arā noa atu ngā tautohetohe, taukumekume i waenga tonu i a rātou me te hunga hao ngohi. Nā, e rua kē wēnā pōtae kei runga i ahau. Horakau au i hiahia ana kia whakapōhēhētia ai mehemea e āhei ana ahau ki te tuku atu i tētahi raihana kia uru mai ai tērā kamupene. E kore au e mōhio mēnā hiahia ana tērā kamupene i te kake mai ki runga i te hōiho e meinga nei ko te, ā, ko te, ko te ara wawe mō ngā pū āhei, pēnei e kīia nei ko te, ko te fast track. Koinā anō te take ōku i tū ai mō tēnei wā ki te taha. He pai tēnā whakatau, he atamai tēnā whakatau nē rā, kei, kei raruraru koe i te, i te kawenga i ngā minitatanga e rua i te wā kotahi, ka tukituki tētahi ki tētahi ana, ka raru ko koe. Nō reira, mihi ana ki a koe i te, te ihumanea o tēnā whakaaro kia whakataha koe i a koe anō. Hei tā Ngāi Tahu e te Minita, hei tā Ngāi Tahu kei, kei roto i te pire whakahohoro maina nei he wāhi e tāwharau ana i ngā whakataunga Tiriti, ngā iwi rānei kua oti kē i a rātou ā rātou whakataunga, engari, taku mōhio kāre he kōrero mō ngā mātāpono o te Tiriti i roto i tēnei pire. Nō reira, ka raru rānei ngā iwi kua oti kē i a rātou ā rātou whakataunga te whakatutuki, ka raru rānei ēnei iwi i tēnei pire? Ā, kāore. Ko tētahi hanga ka tino whiwhi mā roto i te pire arawawe nei, nā, ko Ngāi Tahu. I kōkiri rātou kia riro mai i a rātou he pūāhei whakatupu ngohi ai ki Rakiura kātahi ka nātia. Nā, mā roto i tēnei pire hou niki ka oti i a rātou kia hoki mai anō. Nā, māku e titiro, ka nui noa atu te hiahia o te kāwanatanga kia tū ai ngā pāmu pēnā, kaupapa mahi moni, kaupapa haupū huatau, ina hokaina aua rawa ki rāwāhi. Ā, mō te wāhanga ki te hunga kua oti kē i a rātou ā rātou nawe te whakatau, kei konā tētahi tāwharau, ā, kia kaua rawa atu ngā tikanga, ngā ritenga, ngā pānga kei roto i tō rātou pūtea rūnanga rānei i whakatūngia ai mō te whakataunga o ngā nawe whenua. E kore, e kore, e kore, e kore wērā momo pūtea, wērā momo rūnanga e pokepokea mā roto i te ture hou nei. Kua whakaritea mārikatia he wāhanga kia, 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 kātahi ka pēhia ngā tāngata e whakatau ana i raro i te, te, te pire hou neki, me āta mahi tahi me ngā tāngata pēnā i a Ngāi Tahu. Ka pai, ka pai, kāre e kore, harikoa ana ngā iwi kua whakatau kē i wā rātou kerēme ki, ki ēnei kōrero āu e, e te Minita, me, me taku harikoa anō rā hoki tō whakawātea i a koe ki te tuku mai i ēnei momo whakamārama ki a mātou o Te Karere o Tira ki te motu whānui e whakarongo ana ki a koe i tēnei wā nei. Nō reira, kei te rangatira, Shane, e mihi atu ana ki a koe, tēnā koe. Hei konā tātou.